Right, umunchumuligili karibu sana na ndea sensemeiga ya sindigisa. Wakasema likuwa nenga andonsi suru muligili nga litukulia uliabiri ligi ya Kigoma. Kirotogene kusanga Kigoma mirubuli itoge tembe television. Na bono karibu ya sumurubuli sindigisa. Yebiombe setoko tabanga kanyamaga ke gakora abokima ke. Mugusi aliko tabanga gakega ke kanyora ubiya asubu nsubu bugima. Nagekora bono mura wangu kwa liene sumurubuli nyuranga na siri bagali nene liya Kenya pamoja sako. Ase studio nkuru kwa Geoffrey Onsarigo. Mwachimuli karibu sana. Tini chobuga kangole atano mwagentu usangadere. Umobisa uyuro mwa assistant manager samangana yebiombe. Alia sensemo ya wa Kenya pamoja. Kukwanira umuske Amos Ugamba. Welcome. Somorobali obutukubiga bwalero. Karibu sana bwana Amos. Biyamono sana. Mjole data. Biyamono. Karibu sana. Kwa sababu kwa na hii wiki ya kuire buya ejuma ya biru buya tuabire tukolero mwaka Raila Amolo Odinga. Kabisa. Na ande una Kenya tu anyoru wako konene. Yewono. Ana kentro umira na goikalero ketu umira ni karibu asembeo. Biyamono. Na kiri tukulia be. Litukumbiyalire. Tu wakero monene biyamono. Tonyoreri bageli gatogo chaige studio. Yes. Yewono. Asubu anshobo nene inyuli mwanchibuliri ngaye ningo katukwa na Amos Ugamba ningoyo as studio. Katukwa nira Amos. Yes. Ningo. Amos yoyo no mu manager moke wa Kenya pamoja. Odiri na mangana yebiombe. Ebigese pindi ekega una tuachirega. Ebiombe bino tuokorega sinabyo. Alias wa Kenya pamoja. Oh yes. Asoko bakolero bakolerio burende wabo boke bakonya kuyagacha. Igobono mbakari bisiria babwatani abaje wa Kenya pamoja. Basoe bali batara emanyanga yo buyambure wa Kenya pamoja bono tiga bamanya bayerere. Egera baba babwatani na baro baikero obuyo bubore aso wa Kenya pamoja. All right. Yes. Asante sana mwanchimuliri ngaye mase mokara kwa iguliri igiriaye. Umomanaja Amos Ugamba ekigenchi mwanchumuligirirwa myoka gari sumtandao Getembe TV ansamo ya YouTube Getembe TV simu ya Facebook tulikire comment yago na ndabo igunyolenga china bachetu era studio gagu 0726447367 nubateli baganga gutukiruto kwani tumanyinga yo mwenyene asubu nsubu sindigisa ngaisindigisa yago konyerigire kurwa chigichi abono morogoba katukunya gusanga asi umurubuliga lero bono butuko ke katuku chaka ya masa mutunyuli asubu ansugigema nara aliotonyona sense mintangani lakini ukumetinga unsarigo olete sindigisa wa Kenya pamoja yebona ukwana nkieke mbuyamono muralia ende mbuyamono asili baga unsarigo wa Kenya pamoja ne sako ya beiro rese miaka bone ligereti ya 49 na inde ya koliro bokorelia ase chinga kieji chonsi na inde etogo bwatana naba ababwatani bawa Kenya pamoja bachagalia twabachi service cheito chobokoreri bwe chibese ntuna baoni be chibese na uko igore account ya savings yoko gacha chibese kwa gacha chibese orro na inde kiroga netinga ngote gukora magenderande yo kwegendereria kwa chari kwa chakwaligiri kabesa unatuma ide twensi muntu tayo kogenderera tabwatiri kabesa na inde linekera tumire chibesiri chia yagachete oikase yate kurambali tago ikerio teono tigangenderi kabesa gerenda mbali ngikere ndosio gutenengo ina regasi yetu togo koraga riso wa Kenya pamoja iko kumbe chibesa nkoni guchire wono chiunchuliligu bikagige ni gayo gonchili chibesa bya sincho muligeli gali andake na baranyole ekizungu mukuti gosebirengera libitali ebiyasi nchunga chibesa nchuguchionia chibesa onegere gwa chirali buna nate birota likonyara goikeli ko bwatikana na chirichia obwate na bogo chali ochereri kabesa likabesa elimine tuna bono ko bwa mono abanyakiomba abatogo kwanira abakaba korobo onchereri asichichiro ase biasara byabo mbali asobole mibwabo boke na bago chagalia aireri kabesa agenda ali echiranye gokorobo onchereri bolinko mwamore faida kera bwa moire faida eli yae na bako gacha chibesa echi gekeke buna twateba chiacha komokonya onyoro beire tachiri goetera sobokoreri obu bono ke kitomine tinga
aikogenderera goiko twareri kabisa. Omwanchi muligelinga magana yoma ya kurwase omobiso wa Kenya pamoja andake gukonyoli traswa sensa muyendinga wa Kenya pamoja sako ine sako ya chirebono ibwatu bwensubu ya nabo igogo kwene kilinga ngo kwere chibesa chikankyura chikolere nachikwereranga chibesa bakuru obuya bwa yemburo byo boyiga ine ibabo kwebe sulira mandanzi useba kwebe surugi onyo rubo kimoragire nachikokwerera abuchime kulinda subu ya yo muligereli nuwenti kumanyanga wa Kenya pamoja ne bwata jinsagi au sorongo rwabusi nabo igo ichayo mwenyene ure yuro segirange na sore rogo konye ligere konyora libagali ugunchuri na kokobesa chibesa ijibakwenana wa Kenya pamoja ayigotoka asigusi wa Kenya pamoja erega umuchi obusongo una urusagiro nene na indo office nene tebanga head office asitokobera head office and then urusagiro oro nene rwabera ubukisi ubuyirukanga busongo igo bono wa Kenya pamoja ere keroko gende njira ya keroka sotik opposite good kagari daracha moja kawa house bono isigo chagabu unogotonyora na ndonyora urusagio ruro nene rwa busongo ndobwade chinsaki chinde chinyenge 14 asigusi igo ekerota gitobo kore na bugo chinyorange na bokonyora nyama yange kebirigo magwagwa keroka nyamache magombo nyamarambe marani oyugis ogende tabaka ogende suneka ogende kenyenya chonsi gabu ikonge utapata na bokonyora obokoreri bwange asore gabunga kobwa mono na inde se chinsa gejono na inde ntobwate ebitengo binde abo bisabale asichi market cheito bali de chisagi nande mbumwa tibono chimanu chichinsagi bono ase bagotoka bali bagudumia bono chigurubu ekitoko kwanire byombe igo bono ntobwate chisenta asigusi 56 50 nemo usiengima andake note binke chiabo tigante benke aso mochibu ogembo ntobwate ogembo market ya ntobwate omobisa ndobwate omobisa kenyenya ndobwate omobisa mogonga ndobwate omobisa nyango sorogoro ndobwate omobisa paraine then yomanya gocha omochi obosongo orosagirwa obosongo ndobwate omobisa nyakoe omanya gocha oche suneka omanya gocha oche keumbu nyanturago ayino urosagirwa rwa busongo omanya koenda marani urosagio runto bwate omobisa marani ntobwate nyatieko ntobwate kegogi orwabo sukebosio ogende nyamaiya ntobwate bumbuli ali omobisa naro nyakeyo ntobwate omobisa orwabo ogende kebirigo ntobwate omobisa ekerenyo gose mukomoni oiche gabu kebirigo gabu ntobwate omobisa oiche gatinga ntobwate omobisa oiche nyamire town ntobwate omobisa orwabo ogende magombo branch ya magombo gosorosagia ntobwate omobisa korwabo okoenda keroka gesima kijauri ntobwate omobisa masimba ntobwate kiamukama ntobwate so kwenda branch chance yuna kutabanga wa Kenya pamoja kero muntu kwa na wa Kenya usi ni gebwate tikairo rusaichisa chance kaira yonsi na nduto karuo tokaenda bogere kwa hiyo nate uyugis nate ba ukienda county ya Homa Bay ogende county ya Migori abonsi ntobwata abo bisoro bono tuirane asi obokoreri wa Kenya pamoja anamuno uchiase ibiombe nensemeyemo ili wa Kenya pamoja yirili bagali nene anamona somuru sindikisa ine nkieke gose buna wa Kenya ego koruchiase ibiombe one byombe bi omurali buna gwatebire byombe bigo chaka buna sindikise gwateba bago chaka kyake ngangora kwanyora byakinire byabere byombe binene so ebyombe byakera okonyora biroro intuguna wa Kenya pamoja kera twabanyolire ebyombe togochakira koira aba member bali 10 na bwa bake kabisa tokoira asoko chaka bali abanya bagosoa igomba babange kabisa na gotoko baira gochakira 10 na bwa bake gochigoro kera twanyolire ebyombe bono twabinyolire twamaye gocha twabifundisha omaita abambali toko bareta hangeno na mangana ya yechibese twasoa kubasomi pole
unang'ora banya gukina ige tugutara na bara gukorwa ngaki twabanyora twabasomia twabatebia roni ninki twabatebia ukugachebese ninki twabatebia na indekere chibese chigwa chinyori na kyo guchitumia egere kero guchitumia te buyana chikorete faida maite chibese chitakeri chibyare chinde chirosie faida kero charosirie faida na riora robwansu bwaye so kurwabu twatara na barabu noena ase biasara byabo ntubwato mafundisha ari togoteba nga obumanyi buri tokobafundisa nga kibabwenete kurinde biasara na kibakurinde noene biasara byabo na ende na kibagutumia loan step by step pakocha gotoka ngorosiri chibese ono utwarire obutachiri kogenda ende chironi chite togochakera chinke lakini ekera kanira akorire na ende twamukinia twamwana inde enene yake kubwatekana bune biasara byakorire byakinire korwa kogenda na savings chae na agenda kubeka bono nabo konyora ngo invest for the future amangana mambi tori kumanya ngikego chakoba nabo konyora nga esengencho yoko gachachibese chiri chae nabo chigo chakomokonya mambi so omumembo ina botogotara nere igo bono twatarire nabo memba abange baise koena na baise gototebinga na kiwa Kenya yabakonyire nabo kwigung'o bwansumboro obonge bagendereire babwate biasara paka boniga bakobogori chibese chinyinge paka milioni eye uino mongi no chakerete chibese chinsini ni chiri buikomi ono ukindire bakakonyore milioni abwate biasara biaye kapisa iga gotaro kwa binyora so togotara nere paka toikeke wange kigo kwanyora nga bakonyekire wetera so okobwatana na Wakenya pamoja igo muntu nabaguchaka akabesa gake ngorangoranga na ukina mpaka ucha konyoranga Wakenya nko moyergo ikitani milioni bono na ende na maite buna guchitumia bono utwarire experience bono ino kero muntu ayirwe chibesa ichi kubwati muri mwamanyanki akolera kabisa ye toko yerokanga kera na koire loan tindi gutigera aho nere nchere ya muto tenge tugutara naye so na inde ngo chande na kubwati na tebanga ngaikwa begete chibese chiri no ngoroki ntuanchete korigere litwaranga niga obegete na indonye tubwate kende turago seminga autari gokoraiga na togotenga ga uise gokoraiga uranya ore na inde chibese chinyingi igwitani konga ebesa alone na ni konga murobo seminga kiguchutumia roni ende ngo kwatorobo se toko yerokanga financial literacy undinali mura iraso muro financial literacy akane ngakimogokora akane roni akane atakora kirimoga nti yakore ya na bakoira because bono toro chingo basomi tore na bakora ngegente ngo somi unekia na bagokora mostly ngokora bari Wanchibuliringa Amoso Gambano mo manager somokonyi bo manager samanganalia ya credit gose amanganalia bio microfinance tukwaniranse sako ya Wakenya pamoja ya masemo imegatembe television mu kuri sinigisa yebyombe aigase studio ayo manyana mutubwati no chabange mogada gutulikira miyoka galiso butandao getembe TV asensemeli ya Facebook tubwate live yeke commenting akikwanyiro mu rubuli nabayigo ansemeli ya YouTube boyigo tubaisa kweba nga ayo manyana batili bagali wikira wa Kenya pamoja oeriri chinsagi chabo ine ekiombe keino kerekeke mubwate ekiombe gosene kyoboni bwetugo ekiombe gosene gichinyini ekiombe gosene gichibando ekiombe gosene gya merry round ekiombe gosene gyogo kwana ni asekerera bangina ekiombe kendi yokulemerana ebyonzi nebyombe bone ekiombe kya mutabwati ganto gako bagendereria wa Kenya pamoja ya chiru musani ye masemo ngandi timu wabisa otunyolinga ine bono omurubuli wokwena na alone what is the process ngakimu ntako kora anyole alone kurwa Kenya pamoja mono kuwa mone byombe ekiombe bono na ekine kiombe gekurukunga onsarigo kibwata abantu amusini ngaki abantu abayiga bonsarige kiombe bakonyora alone embe ya mono muralia musaligo mbe ya mono bono ekere kiombe kiyo nsaligo naba member uba 50 once tu abanyorire
egente getang'anire natebe tokoba train twaba train twaba obosemia kere twabaire obosemia twamanya kororanga babo twaro koganikoringa bono egente ekeneki nekia bateba bono tutagete kugungana na inu tutagete kubwatana na inu korwa bono twabatebi baigore account une group ebune kiombe negento keganeiri gabwe aye koigore account ritang'ani nore mbabwatere mbare registered mbabwate certificate yabo eye koro kingamba nje iri gukora ibiasara gwake as Kenya yeithu na social services bako register eyi kuba yebwate koboko mbatatwara nene utugo ba advicinga genda mukoreki genda mubwate kuba yetwarire bacha baigore account bagutumia iyo barigete ne chiminete chiri chiabo aso mukutano uliobo bakorete bagaheti chiri solutioninga ntubono ntutete koigore account wa Kenya pamoja social services iba forwarded chiminete echi kocha kere chiachire bono gabwetore no busubure buko igore account to baigore account rito endete ko basomi baro bagendere go save chibese uno to gukora masomo iga onye bakogania chibese loan etoko baichorerie loan yabo aba member bali bakonyore loan gwetere group group nere ko babogori ase ngenjo okonyora ngebikundi ebinge go save yombe ebinge mbali gotwara collateral elie egane has most financial institutions bone to gutumie group bune security entangani group nere keunga kiabo ekobaretere ekobabune daracha egera aba member bali barorora aba misini gwateba keroyo manya ole chibese chiae gwetera ase group so that now a group ya mutenenere nere ko mutenenere bune entangani so banyore chibese icho na kigekora to gochaka chibese chinke una bakonya gokinuma etengonya kobeka bare no ene chi asset chi abange eniyo yabo bono ngonya koyebeka baramu because ekero omonto agokina igagokina neke ni nibo yae so bono ngocha koikare kewango araburi no eni individual loan ya bene egekogera bono obekira amu enibe isaine irakoreki iramutenenera yes bono andake ekero gwereire amangana iga ye loan omuntu obugoye loan gusiri kobesa kurwa Kenya pamoja nasi obwansu bw'ikyombere kiribuli omwafuri utenerete ekera koire nine bwikukwira ndivichu guseba koire ne group buya mono sana umuraria bakera bakoira no maeta ali nto baros kumira na bali mekutano maite kyombe tutagete togo bate binga tiga babe ba maintain obo mubuli bwabo maite nga mobale babekaniramo na ende mbabwate mbweri yo kumirana na intubone togo bate bya somutienyi toko bali tukori yabo litukeli bago ikaransa baumirana na ndo moviso itongo tokaroro basangeli chibese asobwa baira nibune kyombe iko tali montomo okeroyo makuru echia yega chabe kwamo chia bune kyombe chira baira nibune kyombe ono alright uru mwanchibuli lindo chega iga kero kunya kusagana itugali esenseme iga ye asindikisa bali mwesi mugukwa na intu shukrani sana sinchubwe nsyo banene nyora na buto kwanira kuganiti kusagana itu 0726 447 367 na buto kwani obuli mwabisali buli yababikomanya usandake ikirikeka gali kyabo ansumuro buli sindikisa lakini nyora ngatu watu binya sindikisa na kia kwangira besa kera bwate genta gokorera agocho ya korere gere gendereri ekera tugukwanira
ebyo binge tuatareire twararire ebyombe biwatukwa niyo konene andake ebyombe ebiri birasole bitanyoro bwansu wa Kenya pamoja nyorenga weta sina mbeyure ga wase studio naboto ikero tabinga ki ekyombe gito kirasegete nkega nditikonyora obwansu weta wa Kenya ekyombe gito niko kire kyombe gyoko ni kijeni ntuka ntonyo lebe ese yugo siro bonchiri wetu wa Kenya pamoja no balega iga tulikire lietagali tebanga ekyombe gito gekuru kugasegete gekuru asegete na intwe ya masemo ntobe tuko yiligeria na gutara emas asina tutagenda musi ntobe ntogenda ebyo mbembiro ni maete ntobe ntogenda baturangeli paka toende tuachiri byo bebinge ekili ayeta ntwalinge kyombeke mo gekuru Burango sisters Yes. bagatoteya mangana maya bagatwaliga nibiya ukoranga kibabu atomo gokomo nene n'ubwansu bwa Kenya pamoja Kabisa. bono andake asubuya ngane tigura urabe kabya abantu balenga bagwente konyora alone asekyombe abantu balenga bagondo chake kombe ekyombe asokonyorero ni ase sako yito ya wa Kenya etwateba abakepi kegimaiga 10 igona baba mia buna bono kyombe kelitwaenda maite barenge mia ya mona 50 bali bonsi mbakaribisire na buna batebete mbatagite gocha etoja kwenda oro bali bonsi na gotoko bakaribisha iko bantu na baba ngengaki na gotoko bastoko ba elon gotoko bakorera obokoreri egento tokora ekere bara abangeigo kubakorere gasi yabo buya naenda asobo wange naende gutara na baro na twateba elibone kere ba bonsi baganiri okogani okwe etoko yebeka yaba chisapu group yani chinke chiri baranyare go bali barange uranyore wone kyombe kelituna kelibona maite kia ekibwata abantu kurwarare ebinyoro ekiarenge ebinyoro ono gari na botoko gebeka chisapu group yambulere nene eli certificate eli yabo lakini bono tova divide bali barwetamo esapu group ye na bali bande esapu group so bonsi na utoko bakorera obokoreri bono iko ntubate limiting abantu 200 wa Kenya yakolerago ya na utoko basaba bonsi iginchere ndongo mwanchubulinga wa Kenya pamoja jibase chiroro chinyinge iko tinda ngainerere turangainere ne jibase chutari chia wa Kenya iboka ne chiri chia bantu ne chaba ababwatani ababwatani ne aye oganitie besa okoro bunchiri bwao ene kinga kwanyure besa kuru wa Kenya pamoja asumuro bulisindigi sana gina utenga gakeka ke kakukini naye onyara kubukuru bukimeke kero ukuru bukimeke enchirenga onye ni kinyanyo konia umungina nabuguchaka kwegwa chinke chiri busano chikine chiende 200 chikine ngorangora chigenda pakiri wa 50 wiki milioni ichibasi chigendera go konya obunchiri bwao wa Kenya pamoja ndere gukora yonsi ya masemo bono bali bagani chikotoikera andake bagani tibatara soa wa Kenya lakini bantu wakesimi kumanya mange bahengi namba yesu baraikere buya mono muralia tubwate namba ya customer care na bo wakesimi ororo ere esiro isano ibere inye isanemo nane eyemo kianda enoti 0746668190 ina bo wakonyore customer care na inde keroga nitio toikere bwango ntubwate chinsagi chiri twateba oise kwegenda gari asoro sagiro lironde rwensi gose chi market chiri nateba nga abo bisabaito baro oise kobori nga microfinance officers ase market yenga yagotoka na bogotebu ngoyo rasegete so na bogotoikeria ase nambeyo biamono wetani eyu ya customer care na ande mbabwate na barake komanya mange namba na bomo waka na inde yende enoti isano ibere zero ibere isano enoti isanemo kianda 8 irole 8 0720250698 na bogo toikera bazi bano mwanchumu lindo chega iga abange sana abago tuzebenga abaligire tumuro buli santo sana asincho kuligerelia anagwanchanga ebyombe ebyeito bigenderere umanyitega tukwana ebyombe naye nabura kuminga ekyombe nati yakobe ekyombe getabwa tubwansu yakobe ekyombe gete otasuke kaba ekyombe ikigego ko bwansunga iyuga chaka kulense wasukire gorake wamente kerengo kwagenda pakukuli kulina iguru asinchubu ya buye kiombe abantu baroro nkole ngiura anyara kubugoneki na harucha agete kiombe gali wa Kenya pamoja agachi sako akaye guchiba sinke sana no enera kuminkieke nayo lero iga ule iguru ene kinga manganayo
obumaene kabisa buna riri nateba ntobwata abang'ina riri twachagete twari koruchiri bwisatu barachega abaina n'oborori ende bwango igana goturatarire gikundi ekemo orore baina n'oborori bwoka ng'ai bachagerete naende boniga ng'ai baikire chiri bwirenga isatu lakini bonigo mong'ina oyo abande babwate 1500 abande 1800 koruchiri bwirenga isatu etwatebe togokina naye buna twawaka neroni gwakora okomento kwamento paka kwanyora eroni yao elimiti yao yabeire nene so nabo okonyara gokora ebiasara biao gwetera chibesa chiria okonyora korwa Kenya pamoja na muntu ali bolinga ki ekiombe biombe mugakare okonye biombe bire gusiga iguka gusenga so muri kisu yagusi isiko yagusi twasokire riri nateba igoro ya Homa Bay County nateba na Migori County igontore ko chichinse mechi cha bogere na inde ntogendere togokina igona utugukira na inde toetani gao lero igaye urigeti kuruchisa mochiana roko Central Mara go Senkiri Goalies ogotabanga wa Kenya pamoja netu ikerega iga omwabisone kiringa na bakuba ikera asokonyo ba achiri kobesa na inu kogendera asobokoreri wa Kenya pamoja lakini kendo chiga chigitwa chikwendase ekyombe kiranyara ko bigotwa mangana mayabo no bono butuko ine andake buna wa Kenya pamoja Brothers chindi nchirora ebo Kenya pamoja kurwa andakura kandi kuma nyuma nchumulireri banombe yamono moralia wa Kenya pamoja na tebere esako enene boniga buna twakwanire bikundi ebyombe na ende ntobwata bokoreri bonde tobwata bokoreri bwa bene ngaigayo uri oroyomo omuntu bene uri oro mwalimu omworoke omunyagitari civil servant onde bwensi koso uri obwate chae oburimi bwao uri obokoboke kawa na bogocha buna ebene wa Kenya pamoja osororo obo mubwatani nayo oikerere obwansu obutogokwanira buno muntu bene kwarari igo omuntu rumusimiki usino mole mibwe chai yebona naga ndineri chai yago agotora chikiro gose nemiyemo yes iyi ni chikira aro chichiri chinkaga besako nyanaga ke lakini naga ntianyo likobesa li ukinia obuli mibwaye yes. na bagocha wa Kenya pamoja na bagocha wa Kenya pamoja aitie omushahara iyo yoro ekera konyoro omushahara likero mutienyi aichabu guri eloni isaine okonyoro kukwae kosebu no bulimi ubwaye bongana onya gwakana kero mutienyi arafu na indo tigeru ngechire ndaguchiraka Wasoro mwanchibulinga rugetu bwansubura gaiko burubunge obuya kigima asisako ya wa Kenya pamoja yemase muchira magere gukobolinga ayo mwenyene andake katulenchira gucha sole ngutatu chingogo chonse pichi county cheitu ni chibunge cheitu ne bambo choge chache burabo alise muchabo basi nyali bali masaba nyali bali chache south Mugrango west Mugrango north Mugrango ebega ali kitutu chache south na kitutu north mbonchali andonse sole timeti burabu ntaratora chibunge chitu chonsi ngwene gitulinga tuachire ororo una wa Kenya pamoja nabo igo kukubwate si asinchira yokwere kinga barabu ebyombe byonsi bya nyoli likobeseliga bono umuntu bari bulinga kera mwachire wa Kenya pamoja sekyombe geito mwatotalire nkike motokoba kibagotwa nabumuntu arabwinga etokugenda ororo ere wa Kenya pamoja bono mwachiro baba gusini ibintu gete baboro kingi bagwente gutwara eligera banyara ko kweliki ogosoe kera batete gosoa wa Kenya pamoja kera tuachiro umuraria ntarago tebigabu ase obokoreri boli nago tebi wa bene tali jironi choka na ndo muntu obene nabona inda kugacha chibesa yes na inde ntobwate chibesa chiri tokoroka nga fixed deposit okugacha chibesa chiri obwate utaranyora gintu guchigokorera diba goranye kugacha busonyore kwa usurere nyombo beke chibeba chiri yonyore chisire okoreta ali ochibeka yote bechi na bekire gosene metienyi 6 metienyi 3 mwaka egere kingo cha konyore gintu ngutumie ngakieyo nyona bongonyora ya rosirie faida yona bugochobe korro na indekero gwepanga buya na bugochobeke account ene togoroka nga mapatano gose contractual account nero okobeka chibese kuganeti gochigoikiranie ekerenga gete gochibosio
na uranyora utagetocha ogende gutara usogende gukore investment gete bono na bukugacha chibese echi chia ororo chinye kubiare chinde libagura agache unarigwate bana uragache nyombo nyore chianyorira mangana chimbe bachiri gosonyore chiasirire bone group ye kere twa tarire ngira noro twachiroro twanyorire mbaroro ngokora bale nkumira na bale ngokora bale gasi riruna natebe getambukero yoka ne group yikumanyanga nero ne certificate yeli yao eyona no bokoreri buri bagokororo bwabo buri bwagerete bagachamo maitemba bwate kirenga kyabo yoko baretamo ekiye kogera baumirana kirenga kibakumirana bakorera no guchanga kuri wate merry go round kusigochangirana chinyomba gweta ono once twanyorire mbabwate experience yekyo etokubareta baigore account na inde tuchage kubakorera obokoreri bunesako ebona abangana mayasana omusike Amos Ogamba sinchobo koreri buya gwato tebire wakenya pamoja ekoni kucheso muligere no motegereri na mugusyo mugima na isiko yagusi yemasema gato gukora ndake twachigotiga ikyomba sembyo sindigisa yabene ujumbe yagucheso muligere ne liga no kubulikirikira buli muligere no motegereri bya mono moralia kocha somo tegereri ontegererete nori origererete bali bonse murigererete igongo tebanga bali mutara amanyanga wa Kenya nero moche mubwatane na intwe mukaribishire sana toko tebanga ando siabwa sore roranga soko soa wa Kenya pamoja yenyore osoe na intwe bwatane na intwe egero chake ku invest chibese chiao na ndo chake kubugoririka bese elirira gokonye asobugima bwao na inde kubwa mononto bwata masomo toko wa obosemi mbororo bonge toko wa unogo kolenda chibese chiao unogo chikorere gasi buyo go chi invest buya egere chinyare koleta chibese chinde igo onye tora manya onye mbono ko iguriri tangani chinambe chitwainana twakeresimi tutarire chinsagie chicheito no karibishire ororo obori ororo na bokobori oereswe egero soe obwatane na intwe na ayo chake kororo bwansu obutogokwaniraga. Alright, asante sana byabuno sana musike Amos yasinchiko tobo semi buyakigma wikarande chika gichinde Amos Ogamba nomo konyu manager assemblly ya microfinance wa Kenya pamoja sako yamansemo keratongere gusangana gutara kwene kinga ebyombe bitu byanyiri bagali nene niliberera abangi bali bayiruki basanche na ene kiri na arolingi bakogo kana guchenga mwenchi mulileno enaye gocha trese idogago wa Kenya pamoja nigebo kuchiba sane chiguni kwene kilinga ngege chiba satumia gere mambi chibole chinde na yogenderere uikerobo tenengu buno muntu bene tobaise gutakage kora butaka ntubuga netige kora butaka mugushyaka tenga ubutaka mbuyisya ayonsi abasemo gatugo kora kurugaiga buchikotiga sindigisego cha sembeo nyuranga nchinguru kwa Geoffrey Onsarigo kwa niaba yo musike Amos robaterana bye bye obutugo yanya sago seni akulende gendera ko basebyo mbito butambe sindigisa ningia biyamono sana. Yaman. Biyamono. Asante. Thank you. Mwachumulili karibu sana sumurubuli okuruga sirigisa yebyombe yamaseyemo aiga sumurubuli sirigisa nigo tuko manyinga nigo tuko tara gusingima na isiko ya gusi eliya twakoletera obuya n'obwansu sebyombe ao na asisa vari aitu tutamboke bituna nebitongo kibara nebibara wikatuika sebinyoro konyene ky'abanyakyombe nkibago kora semegana yabo lero yamasemo nigo twatalire wika ase ewode kurunga esise kutoka imebunge ya burabu aigase ensemo ya mecheo na otukumerana nekyombe kurunga the Sisters of Mecheo Widows abu bago chitomanya emegano yabo igoro yekyombe kyabo gesirikisa ngoro kwa Geoffrey Onsarigo ensebeli enda kurunga Lucas mo wako mwisho mutambe karibu somurobele bwebyombe na sindigisa wana mecheo mbiyamule mbiyamano korango igoye mule nomogo mwagokire yangono nikiriato Oino mogoko bwana akiombe va mecheo bakurunga the sisters is the sisterhood of Mecheo Widows na bwo bigato sanga na barubuga igaya masemo batu banyemegano na ibwata to bayise gushika lakini mogoko bwo konyara gatembe ya to igwe kurasa bali mbali no mogoko boli yatembe tore kulia
ndero twayenyora Getembe tware kuria ndero twayenyora Sarigo tware kuria ndero twayenyora Sarigo tware kuria ndero twayenyora Getembe tware kuria ndero twayenyora Getembe tware kuria ndero twayenyora Sarigo tware kuria ndero twayenyora Sarigo tware kuria ndero twayenyora Ndero twamanyora ndero twayenyora Ndero twamanyora ndero twayenyora Ndiyo sana, asante sana. Mbiyamoro, mwanchi muligelinga uyinu mogoko. Naho tebinga abanyekyumba baiga nabangina ababuraka. Au bachira mogokora sindikisa yogo konyana nabo igomba bwatu murubali au inteti nkoja kuwa na nyanyale ya masemo kola tumura yobo ya masemo ligera tumanyinga inkibagokora asembe obabambu yoda sambulieta kigoro Samalita ngoro ku Margaret Kerwo. naye umurai bwaba yikyobege Njo murai bwa bangina. Margaret Kerwo no mokongole bon nabo ndo choragire tebia o nando kambuyetu muno yambu yokuragire Mbuya kabisa. karibu sana Margaret bono asembe umwanchi muliro koligere tigali to tabi ngudi kembegia chagete kia de mature sisterhood widows Kyombeke yake ametia sisterhood of widows kwa jagete 2020. Kuru mwaka 2020 mpaka bono mogenderete to tabi ngiki mugo kora sikyombege Kyombeke iga ntubwate ngoja tori twasaba. Twasome ibuku. Nende twaratera keigo. Tugukora nawo twasema nibuna tebwenete kabasichinka. iko mwatera mwasaba mwasomani gwetani ayonsi andake ketukwanira umurubelio iga bugo kumera na kwaino nkikeli mogo korona abanyakyombe andake kwegendereria tubwate meri go round kurutore chibesa siringerwe ya mukero muti twaoyoma ogenda kwega mukuru elvemo kirumuti mwa montoyo kera tokumera no tarehe 19 kero muti twari chibesa icho na gweta ni meri go round yega tubwate table banking tobegete chibesa shares chia members tokorete mesa twakabesa ni muno bwa tokuganya yani gwetani okoena na ebe sili mukumbira na mwaru merry go round na ndemo bwate table banking table banking iganke mokonya kora to tebi table banking yega tobwate obesa bwitu twaleta tamwe ga shares kero monta ruete tokorete mesa twakabesani twaru interest ya 10% ya chibesa chiri kwaira 10 goremia kere kwaira ni 10 goro ya tigarase mesa kwa kabesa kuchiri kwaira kwaira ni interest gokonyoro mutinyu ndo gokwera turareta besa chitira chinyoro na nabo kwaira ni interest kwa twagendereri goko na gwekonyero goko andake no mugenderete gusanga asubuye bwe kikyombe ayo munyene buna bono umurayo bo bwikembe kege ine abande mbari bajo bagoyendere guswa se abande nigo bagende gotiga ya bagende takoboro abagende guchororo abange bono ayo muno umunyekiro bwikembe kikyombe yakonye yankonyira muno keno ne ken yakonye tebuli yankonyira ligeli ngori mate yakonye yankonyira muno kabisa uruchako te nubu asyoku nubu sibule kyamokonyire to tebi ngo kikombe yakonyire baba yankonyete kera nanyore ku school fees chibwatere ngachanga bugol chibesa kurwiti ombekeiga ngatara migoli mata sakuru kukulia ngakomba we migondo kuratika akabesa kagikiombe banya kiombe yakire chingobe akabesa kagikiombe agakeba kukwa gakakuira mpaka kulia kai kagusadi mut mpaka kulia ngagenda ngaigu ukanyora kagondo migondo naye kali migale kai ngakomboa kalima ndalete ndagira nasomeria bana bane nandi imana manya uragire tuyotete ekene nakote ikwe ndagira nirika ukulia gweta zikiombeke banya komina bantaba yasa bono igwa nkubuli wetani ndagire yakagondo kali gwa kombwete kulia sinje kiombeke sindikise yiga mogora nande besiga tiro wakole ngwaka nilanda bane school fees ngomba nyako seli no bali school fees tanya magana maya manene igo mwanchu muliringa asenchira ya bene kigima etukwana ndusiri mwana yigo chumaga asenchira bene kigima tukukwana igenteki yakilinga ayo munyene anda kuligiro tekyo mekiga kuiguro muganuri ga umujabu kuminga umwana bwo mungino yiga taligo sali school fees mugondo nyole kulia ubekire kende no akulie ndagira kurwa weta sekyome yensindikisa
bono andake mwanchi umuligiriryo kuriete gali naro kwebuliri bolinga ine bakike ombe nkibono kirankonya nekene nganchu mubaraka nincho inikyo bakwane ngaba baraka bamino baliga ababora kana nko batebiga wokirira karuko rwago asimuko na kwerera na gwetumata ramukiga umira na igarosie kiumbe morete chibesa mubeke amu egekogera umoja ni nguvu musuke mutu na bomokonyara mwabokire mwarule kurwali simuko iki wata banga kubwata no kobako no yomino na mugo ikachinguru lakini ayebiga to kunyara ayole nyumba gali obwate oba okulera okunyugwetu matanje tingo bwata na baminto tigaba na ubachire ngo kure nchara no boli bana mbako enda school lakini kura sekombe bana bago chi school buya Buyama indagira basome nande barage nando bebuya nando bebeke chianga okire uno kirire bunande nya ko mimuro jama na maya lakini koro kwa sindikisa ngaki sindikisa sindikisa korango iga sindikisa tabingoli sindikisa mwacho muliro koro nga sindikisa yebyombe yamasema koro gamecho burabu ese ebunge ya burabu aigase esise ward tugusangamo n'abanyakyombe bole gaiga bakoro nga de mecho sisa the widows na baba tusanga bwe masemo asembeo mbiamono sana baba sinyo mwenye mangana maya asinchira bene tiango ayo munyene andake tuene kinga ine abanyakyomba aba barabunu munyakiro go batebire nkonyora barama yayiga asinjira bene kinga nchungo babura tutebi nakyukurwa samanya asamaleta ngoro bijeni nyamuita ke nyamuita naye na ole kyombe ke nyamuita mbiyole mbiyande neke na arolo mo obusimbya bone bono li nyamuito minto naye no ole kyombe ngoko bigete kyombe kinga kibwa ko tokabona ekyombe keiga ekina rochekia mwana tako seli wa se school ayo mwenyana ba nkwanda bali school abana ngo chibale school bali seli ikombi yabali ono igo ekyombe keiga yani ekerekia ya torusiria atambe bunaintwa aboraka bunaintwa aboraka igo tugwetera mangana ara makongu mono eto yani korwa ndara kuburi andake ayobuno mubura kura sekyobek nkigia gokonyira ebene ntebi nambeyemo nje kyombeke gyankonyire abana bane batari goseriwa na gorire ebinto korwa sekyombe ntabwate na agachire nyomba na gorire ng'ombe bono igo ekyombeke kyandusiria sata nobwate ng'ombe yekyombeke nimbwate uyo tabangana ubuli ga moko goka mwakira ngiwe bon umwanju mulene umungino igo mintu ugulire ng'ombe igorero ngukamo numate ukama ngokamande ukamyukama ngokama manya ko mumate ukama korango yotokorengo korango kamango ngakumuroje igo bwansi umukonyoro nane kwabeka munu sibango ndole nabeka munu ayande nawo umwanju muliringa asenchire ubwansi obonene ekyombe gyamukonyire abwataka ng'ombe etali no mugaka lakini ng'ombe nikabana nkoragara bale ayokire tekali no igota mangana ekoronga sindikisa yebyombe sindikisa Biamuna sana baba asante sana. Mwacho mulele nyo gotubwatia yamase muno murubuli kurunga ebyombe bitu ekatunya gusangaga igana babwatani bikyombe kikiamecheo sisterhood widows nabwo batusanga ndabona akyokurwa samanya ngoro kukala nikerugo kala limbi yole ngakyogo gata igoli no mogo sana uli no mogo kwa gire ko bagata imbali ngaba bagata ne kuranga ro kindo kiligete me mware kuli mwanyo le tunga busanga tura tere ngona arara gaga tembe twale koria ndero twale nyora tembe twale koria ndero twale nyora ndero twale nyora saigo twale koria ndero twale nyora Uwe sana. Bono mogo kuyo na aru ne kere nuro. Bono watu ukurunga kare. Kare ni kirubombi yole. Na enu mubwata nibeke ombe kole. Guchagara lirieli ga kare. Korubuna giachagete. Ke no uri. Okongeto. Ubwate tukuruo. Ero ndako monyera ngo tai kare ni. Kare ni kurati ke ombe ke gabanta kwanza ababe bali ba okugamba obe noruo. Tingo nyara koruo. Tukuruo. Tingo ruo. Muigo okanire. Da kuruo. Tukuruo. Bono nkikwaro liriki yakira sike beke. Amane njebuna nasoeta sekyombe igo muralia ndagete gutangasira nga emechando yonsi yarenge mwane nareko rangi mechando tekoruo igo yarueto ekaera uko yakero kwa ngatwara bakachisuguri ntarenge tinga nintwale omwanchu muliene gotabana yibuli esuguri basekani mwakale ni oyo noere igo lero ngoja mwazo esuguri iro ya wetera sekyombe sindikiza arabu abana bane ngo bagosoma buya
naende gombwata omogoka singicho noe nokobeka chianga gotokobeka bunonde bwensi Uratika. Nae. Uratika aguyangoki. Igumbu esokuru no mukungu Bweso wensistengo. kubuya madam. Yani onye gokoru mukungu wensi gakutara parana na buli biya. Ainde nabonde buya Ugutara biya gastengo buya. kanga musaja nagwete Ule buya. inde buye Nagucyale kene binandi buni kwaro kanu munyaru kuri biya. Uli smart. Ngadi byamuronde. Ekiombe kiagalire ekinkiagalire. ekiombeke Sindigisa. sindigisa wetanigo abakungu abagotogosegeta nande twaena nobong'aini yani gokoruriro karitukoritu kari kumerana gonkurwaro gonkurara chitoro chionse Ugwenete. igwenete Omoyo ule buya. ogwase enkoro Gweta sekiombe. wetera sekiombeke Ayengo kule birengera liole gago mungaka asire tokire tekiri tulikwanda saba ngina bandi mubwata nikiombe kya sindikisa boni birengera libyuka kuachande kirubwate stress yumutu dora kale naru munyaruka Inde smart. ali byale smart ngakiro chamwe nayo naende gwetanigo ekero nanyorire chibesa echiga buna mwaigwa omurayo itatotebia ase okoimoki chironi titori konyara koba yani giankonyire tini konya koba nkonya kogambu goeta ne binyoro ng'a igonjandegete gosenaki buna nachiete nkaimoki ebesa eri ng'ora igo bokiririuga ngaenda ngakorera omochando ndeiga yani ng'endererete buya igo ng'ekiombeke giankonye ntabwati maorio mana korwa ase banto ba mote nara watanga ki ba maiso bona ayu baeta maiso gore buya nyumba ire buya igo igore kiombe Igore kiombe. bono andake kale nyo mintu Alera somo rubwe kiombe getembe radio na getembe television mbali bategeta siri no bakuligeta se television ensengima maro bakumitinga kumbe kiombe nkoros kiro mungino tino mugaka tubete ngo kwale oba smart aba ali bakwanire kwanza ba oli ukuligeta abana ali ko batebiga bakora kabaminte kamuranje andonsi asole ancho mubeka namo rangira nabera nyale kane ngamuke bwati lakini chaka ko rubono igabuna mwatara lire igarero rangira ni amoiga mubeka nama baku na mochakira none 20 mubeka nam at least mubeka monyoro mweo moyo wokogenderera na gusirie mechando yonsi nobosoku bwonsi tobwate buna baburaka kamuranje imokerera igoro genderera mutari kuligereri maega timo base gotiga mang'anayo Vyamoro sari mwanchibulia sante sana kalena asinche wasimibuya igenta kwanire gaiga ekyo nga ayo mungina ina bugo tibulero ngwati uno mugaka tubise binyokolera ekyombe bagochamo babekane bya lero abwate chombe ngo tugale chingoko usimekire ndagira ngo somyara abana gwita sekeme nekena banyakyombe nekena yaba sindikiza sindikiza nakibago